Wydzielenie lepiej widać. Tak wieczorem to tak cień jest teraz. Chłopaki są. Ma klucz na klucz na kominek? Ma? Pan? Gdzie? Do bramy? Nie. Iveco samochód, auto? Klucz. Ma? Nie. A, Iveco. Ta nie, tam? To ten. Okay, can I have it? No. Yes, okay, I need it. Okay. Thank you. I will give it back. Okay. My tam normalnie cel taki, że mam sumienie, tak? Że będę wolny, to odbija. No wolny, no idź jak chcesz. Nie, Ile metrów? 15. 15? Tak. 15, tak? Tak. Примерно сколько тонн? Ton. Nie wiem. Nie wiem. 20, 20. Ko 20? Koło 30 to coś tak słyszałem, że nie ma tego. Mniej, bo to z tych młodych. 12. 10. Koło 15 może, nie? Nie ma. Z tych młodych. Dobry byk to ma tonę. To wysyp. No. Nie ma. Tak, 10 10 ma to. 10, 12. 12? Nic nie waży jeszcze. Tam się pytajcie. Tu czemu metr boşa? Pytanie, pytaj się. Tutaj w białym się zapytał. Kobiety. On wie. A, už rád w białym. Давай mi do nas. Ile tam? Zobaczmy. Ja, ja.